yɛ. Kä tëë mi cäŋ nɛmɔ. Yan ɛ cieŋ baaŋ. Kɛ kɛ te ciaŋ ni nɛ jɛ. Mi nhiam kä ti ciaŋ ni nɛ tëk. Ciaŋ ni tëk kɛ yiëë, ɣöö bi raan yiëë. Mä thilɛ yiëë thi ram mä dee te tëkä. Bi nuɔrɛ cɔl yiëë a jiɔm. So tëk mi nhiam in ciaŋ kɛnɛ tëk ti yiëë thi̱n. Kä tɔ diaal tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil mä di̱i̱t mä leny yiëë. Di̱t ni yiëë kä te diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä raan. Kuɛ la cɔ̱ tɛkɛ yiëë. Kuɛ la man pɛlɛ tɛkɛ yiëë. Kuɛ la yaŋ tɛkɛ yiëë. Kuɛ la raan tɛkɛ yiëë. Ɛn ni mɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tɛk mäni jiath bä yiëëkɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛl kä ti caŋ nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So biɛ ŋa̱cɛ ɣöö mi yiëë dhal ba wi̱i̱ raan li̱w. Mä ya dɛl ŋuɔ̱r ɛn i̱ wuɔckɛ kä dɛl wuɔckɛ ni yiëëdɛ. Mä ya man pɛlɛ a wuɔc bä wuɔckɛ ni yiëëdɛ. So ku la raan kuɛ la jiök, kuɛ la yaŋ, kuɛ la man pɛlɛ, kuɛ la cɔ̱ kɛ rɛl. Tɔ̱tɔ̱ diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal kuɛ di̱t kuɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ kuɛ la luaŋ. Kɛn diaal ɛn in tekɛ kɛ kɛn diaal pärɛ ɛ yiëë ɛn in tekɛ kɛ kɛn diaal kulu. Ɛn in tekɛ kɛ. Mä bi raan rɔ lɛlɛ la mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. La ti̱mɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛn ni mä te tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ yiëë. Yiëë tekɛ raan ɛn jɛn ni tekɛ te diaal. Nɔmɔ la tiɛm nɛ jɛ. Mänɛ dee baath ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ dee guic tekɛ te di̱t te ti thi̱n. Biɛ ti̱mɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ mi tekɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mäni juaay tekɛ kɛ ɣöö yiëëkɛ kä tekɛ. Mä yia juaay yia kä waŋ. Bia nɛn bikɛ li̱w ɛn i̱ li̱w kä kɛ ŋu ɛ yiëë. Nɔmɔ ɛ kɛl mä go̱o̱rä bia käp rɛy tekä mä yiëë la päli ruëëc bia tiɛm rɔɔdu. Ɛ ɣöö tin diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cieŋ kɛ bäth min di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ yiëë kä kɛ. Kä kɛn diaal tekɛ kɛ puɔ̱ny. Tekɛ kɛ puɔ̱ny. Tekɛ ti yɛ ca tekɛ gɔ̱ pär kɛ nhial. Kɛ ti yɛ ca tekɛ ciö jäl kɛ ciökiɛn. Kɔn tekɛ mä i̱ tuɔ. Tekɛ mä i̱ tuɔ. Ina rɔal thi̱n kɛ nyɛn zaman kɛɛliwɛ kɛ wi̱cä kueŋ thi̱n. Lakin nɛmɛ go̱rɛ ba liŋɛ ciɛ ma̱a̱ri nä nuääri. Kɛ kɔn tekɛ te ti rɛydan te manɛ rɛydan kɔn nuääri. Tanɛ kam ni tɔ. Kanɛ rɔdan nä ŋäcnɛ pek. Cieŋ nɛ pec cuëë kɛnɛ pec caam. Ti tha̱a̱ŋ kɔn däär, ti tha̱a̱ŋ kɔn nhiam, ti tha̱a̱ŋ kɔn jɔw. Thil kɔn wian mi cuɔ̱ŋ nɛ thi̱n. Ya kɔn jiö. Ɛ jɛn ko̱r mun go̱o̱r Jinub Sudan. Ɛ ya go̱o̱r kɛ run ti 21. Ya kɔn jiö run ti 21. Ɛn kɛ run te ya lɛl na ŋu te ya go̱o̱r na Jinub Sudan. Ɛ nyɔn te di ya kɔn bɛ nyɔ jiö di. Kɛ ni̱n ti 21 ɛ nyɔ. Kɛ ni̱n ti 21 ɛ nyɔ. Yɛ Gäräŋ puɔ̱nydɛ yɛ bä kuɔm yɛ la kuäär kɛ run ti 20, kɛ ni̱n ti 21 ɛ nyɔ. So yanɛ ni̱n ti 20, yanɛ run ti 21, yanɛ nɛn kä mɛ go̱o̱r ɛŋu? Kä nɛ mɛ go̱o̱r ɛ Jinub Sudan kɛl kɛ nɛ kɔn diaal. Yɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk tëë ni̱n ti 21 ɛ nyɔ. Kuäärä yɛ dhal. Kä cäŋ ɛ li̱wɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ 30. Ɛ jɛn ɛ li̱wɛ jɛ. Ya kɔn bɛ nyɔk jiöödi. Ɛn kuäärä mɛ tëë kɔnɛ yɛ rɔ bɛ nyɔk tëë kuäärä kɛ run ti 21 ɛn tetdi. Mä run thil kɛ luɔr ɛŋu bi 21 bɛ rɔɔdɛ luɔ̱cnɛ kä te nyin ŋuan ɔ? Mä run thil kɛ luɔr ɛŋu bi 21 bɛ rɔɔdɛ luɔ̱cnɛ kä te nyin ŋuan ɔ? Ba mun go̱o̱r kɛ run ti 21. Bi Gäräŋ bɛ kuɔm kɛ ni̱n ti 21. Bi Salva rɔɔdɛ bɛ nyɔk kuɔm kɛ run ti 21. Mä run ti 21 thil kɛ luɔr. Ɛŋu jɔɔc kɛ ɛŋu kikɛ da̱a̱ run ti 25 ɔ? Tëëkɛ mä i̱ tuɔɔ nyuuthɛ rɔɔdɛ wä run. Kä yɛ ɣɔn ɛ ya yɛ bi lar lakin kuɔŋ ɛ bä la̱r yɛ. Bi ram mä li̱ŋ bɛ wä liŋ. Bi ram mä yääp kɛ yɛn ɛ mi la yääp kɛ kɛn ɛ ciaŋ bɛ ŋur ɛ mä yääp ɛ kɛ. Walɛ yɛ tuɔni cäŋ ɛ rual na kä social media. Rual dee diaal kä social media. Ɛ tɛkɛ gar mä i̱ pɛn. Ɛn gar ɛmɔ i̱ pɛn ɔ. Yɛ pɛn. Ɛ nyɔk kɛ pɛn mä kɛɛliw. Ya tɔy duel wal. I̱ yiëëdɛ yɛ kuɛɛr. Ya kueŋ kä oxygen. Mɔ ya kueŋ kä oxygen ɔ. Ya guan ya yiɛn kɛ guan ɛ ram kɛɛl kä nɛy te ya yio̱w kä Jinub Sudan i̱ kɛ kuɔm thi̱n. Mi kuɛl ɛ cɔl ɛ Minister of Finance. I̱ guan yɛ kuɔm thi̱n i̱ nɛy te yiɛn kɛ ya guan ya yiɛn kɛɛl kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. So i̱ ŋu tëëdi. Ya ɣɔn ɛ jɛn puɔ̱nydɛ inɛ i̱ diaal ruac kä social media ciɛ mani diaal ɛ jɛn wurɛ mɔ a luɔ̱ny kɛ kɔ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä kä nyaadɛ kä Nairobi nyaadɛ min te juɛɛr. Ɛ nyɔ in a rual thi̱n mäni ɣöö i̱ nyaadɛ dhil wä piny i̱ nyaadɛ li̱w. Ɛ nyaadɛ dap kɛ kɛ cäŋ ɛ 21 kä pay bäŋuan. Ruɔ̱n ɛ jiɛn ɛn ɛ mundan mɛ kual lɛ cɔl ɛ 2011 ɔ. Dap kɛ kɛ cäŋ ɛ 21 kä pay bäŋuan 2011. Ɛ nyɔ yɛ rɔ̱dɛ bi nyɔ liaa kɛ cäŋ ɛ 21 kä pay ŋuan 2026 ɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ walɛ mɛ. Yɛ rɔ̱dɛ nyɔ liaa kɛ date 21. Cäŋ ɛ dap kɛnɛ jɛ kɛnɛ cäŋ ɛ li̱w ɛ jɛ. Pärkɛ. Mɔ kukɛ bɛ guic. Bikɛ ji̱. Ɛn jɛn puɔ̱nydɛ däpädɛ run ti ɛ cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ run da̱ŋ wäl rɛw. Ti te päth da̱ŋ bärɔw. Ti te päth da̱ŋ ŋuan. Ɛ nyɔ. Mä wi̱i̱ lia̱a̱ Nuäärä wä nyɔk kueŋ duŋ 2013 mëë li̱w kɛ Nuääri 2013. Mä wi̱i̱ run kɛ wä kuɛn. From that time up to walɛ mɛ ta̱nɛ ruacɛ bɛ inɔŋ run da̱ŋ wäl rɛw. Te päth da̱ŋ ŋuan te ni̱n da̱ŋ wäl. A wäl ti̱ti̱ jiɛk kɛ kɛ di. Ɛn 2026 ɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. In numerology numbers lɛl kɛ jɛ di ɛ 2 plus 0 plus 2 plus 6. Bɛ inɔŋ wäl. Wäl ti̱ti̱ ɛn kɛn wäl ti̱ti̱. Ɛn jɛn 21 mä wi̱i̱ kɛ wä kueŋ kä numerology numbers. Ɛn jɛn rɛw te märi kɛɛl bɛ inɔŋ diɔ̱k. Wä rɛw ɛ nyɔ kɛɛl mä märi rɛw bɛ inɔŋ diɔ̱k. Ya kɔn jiɔn Nuääri ya kɛ nädi ya kɛ nä thuk duëël ɛ thuk duëël kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k from 2018 kɛ date 15 ɛ wänä date 18. Wäl bädäk mä woc wäl dhiec bɛ inɔŋ diɔ̱k ɛn diɔ̱k tëë kɔn ɛn diɔ̱k ti̱ti̱ ɛn kɛn diɔ̱k ti. Mä wi̱i̱ numerology numbers dee wä kueŋ gua̱a̱th kɛl. Bɛ inɔŋ bärɔw kɛnɛ bädäk ɛn kɛn ti jiäk ɛ gua̱a̱mɛ. Bärɔw. Ɛ pay ɛ jiɛn ɛn ɛ mundan. Bädäk. Ɛ ben Thunderbolt mi kuɛl ɛ cɔl ɛmɔ da̱ŋ ŋundɛ. Mi cɔl ɛ da̱ŋ ɛ cɔl jɛ Thunderbolt. Ɛn Thunderbolt puɔ̱nydɛ i̱ ɛn duundan kɔn rɔ̱dan. Ɛn duŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi gaŋnä tɛy tɛy nhial. I̱ ɛn duŋ ran. Ɛ mi gaŋnä tɛy tɛy nhial mi i̱ nhial mar yɛ kulɛ tëë tɛy tɛy. Ba kulɛ gaŋnä jɛ koyɛ na bi kulɛ mär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ɛmɛ ruŋ kɛ ɣöö dee käp ɛ dee nään ɛ naar. I̱ ɛn duŋ na nath. Ɛ mi jɛn puɔ̱nydɛ buɔ̱mdɛ gaŋɛ ni riɛk in bee cäŋ ro̱o̱ nhial mi i̱ Kuoth kulɛ gaar. Mi ya kɔn kulɛ moc kɛ riɛk i̱ nhial kulɛ yiɛl kɛ ɣöö yɛ na bi kulɛ nä. Bɛ da̱ŋ kulɛ bä jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kuɛl ɛ cɔl ɛ Thunderbolt, cɔl ɛ Thunderbolt kɛ thok Greek cɔl jɛ Thunderbolt. Kɛ ɣöö tɛth thi̱n bɛ ŋɔaani gaŋ. Tëk yɛn duŋ ŋa̱rä. Nyamɛ tɔɔdɛ mɛ i̱ li̱wɛ. Mɛ a daap kɛ cäŋ 21 kä pay 9 2011 ɛ. I̱ bɛ li̱w kɛ dee 21 kä pay 9 2026 ɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri gɔ̱a̱rä pay ɛmɛ. Pay ŋuan ɛmɛ gɔ̱a̱rä ɛ piny rɛy tëkädun kɛɛliw. Pay ɛmɛ yɛ pay ŋa̱rä. Tëkä dee di̱t ɛlɔ̱ŋ te tuɔɔk thi̱n. Ɛ tuɔɔk nä pay rɛw ɛ wee. Kɛ ruɔ̱nɛ. Tëkä te di̱t te tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Lakin ko̱ kɔn yan ɛ ni̱n kä tanɛ ji̱nä. A kɔn ɛ tanɛ ji̱nä lakin tanɛ ni̱n kɔn pa̱ny kɔn. Go̱r nɛ banɛ ker. Mi tɛkɛ ram mi thiee. Mi tɛkɛ ram mi thiee kɛ wiani ba nyamɛ tɔɔdɛ mɛ. Mi tɛkɛ ram mi thiee kɛ wiani ba nyamɛ tɔɔdɛ mɛ ba kuny thi̱n. Nyamɛ tɔɔdɛ wiani ba kueŋ mun thi̱n ɔ. Mi tɛkɛ ram mi mɔ Nuɔr mi thiee kɛ jɛ. Kɛ mi tɛkɛ ram mi mɔ Jinubin bä as long ram mi tɛkɛ lɔc kɛ dhɔr kä Jinub Sudan. Dee nyamɛ tɔɔdɛ mɛ dee kɔaadɛ mi ɣä thuk kɛ kuɔny dee bɛɛr Jinub Sudan yɛn kuɛ la mi tɔt. Dee kueŋ dee wä kɛɛl kɛ jɛ. Ko jɛn ɛ jäämɛ a jään ɛ yɛ kɔn lakin thilɛ ram mi biɛ liŋ kui̱ nɛy ti ba liŋ ɛ kɛn. Lakin nyamɛ tɔɔdɛ mɛ ɛ jää. Mɛ ya jää kɔn. Nɛnɛ jɛ. Mëë yɛ thia̱a̱ bi ri̱i̱ndɛ bɛ luny cäŋ. Mëë yɛ thia̱a̱ ba ri̱i̱ndɛ ba luɔc jɔw ba luɔc Jinub Sudan. Mëë yɛ thia̱a̱ ba ri̱i̱ndɛ luɔc jɔw kä Jinub Sudan. Yɛ kuäär wiɛy mi te jiɛ lar. Mi na nä mi la cietan kä Jinub Sudan. Yɛ rɔɔdɛ jɔl lɛ jiɛɛn. Yɛ jiɛɛn rɛy wee yɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r. Yɛ ti kɛ 24 hours rɛy dhɔaar. Mä dɔŋ yi mɔ ro̱l Jinub. Ko̱di bi piny bɛ kulɛ kɔ̱a̱c kɛ ben nyamɛ tɔɔdɛ mɛ. Bi piny kulɛ kɔ̱a̱c kɛ ben nyamɛ tɔɔdɛ mɛ ba ri̱i̱dɛ kulɛ no̱ŋ Jinub ba kulɛ naŋ kä South Sudan. Yɛ Salva Kiir jɔl la wuɔ̱c rɛy dhɔaar. Yɛ naŋ kä mission nikɛ ni kä Ethiopia. Ɛ Ethiopia puɔ̱nydɛ yɛ dhɔr ŋa̱rä. Kä kɔn Nuääri. Tanɛ kɛ mi di̱i̱t kɛɛl kɛ Ethiopia pa̱ny kɔn. Ɛ nyɔ yi nyamɛ tɔɔdɛ mɛ ri̱i̱dɛ cupɛ walɛ kɛ ruwaŋ. Rɛy wec ɛ kɔc. Ɛ thiɔw cäŋ. Ɛ thiɔw tuur. Ɛ thiɔw jɔk. Kɔc ɔydɛ thiɛy. Gat rɛm tɔɔdɛ mɛ i̱ ri̱i̱ndɛ cop rɛy dhɔaar. Ba kulɛ bä jiɛɛnɛ rɛy dhɔaar ɛ cietan mɛ i̱ Jinubin diaal kulɛ puɔ̱nydiɛn yɛ kulɛ cuuc kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti ŋuan ɛn ti ba liŋ ɛ kɛn. Lakin Jinub tɛkɛ te daapkɛ te tɔ ja̱a̱ rɛydan kɔn Jinubin diaal. Tɛkɛ te ŋuan. Lakin ikɛ nɛy diaal ɛn ti nyuɔ̱th kɛ kɛ. Bi dɔaarkiɛn diaal kɛ dɔl. Bi ciöörkiɛn diaal kɛ wee a kɛ ka̱a̱cni. Lakin bi nɛy ti ya nyuɔ̱th kɛ ba kɛ liŋ ɛ kɛn kä ba kɛ kui̱ny ɛ lɛɛr. Min ba wä bɛ la̱r yɛ ɣöönɛ. Mi tɛkɛ ramä. Luɔ̱ŋ ɣöö ŋäc nɛy ti maar kɛ jɛ ɛn da̱ŋ gat rɔ tɔɔt ɛmɔ. Yäŋ ka̱n kɛ ni telephone dee ji̱ ciëndiɛn yɔ̱rä kɛ ɣöö mi ka kɔaadɛ ni mol. A muɔ̱c kɛ kɛ bɛɛr Junub a wä kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ lät ti yɛ la̱r ti ŋuan rɛy tëkädɛ ti ka̱n ɛ ŋa̱c kɔn diaal kɔn nɛy ti̱ti̱. Thilɛ Kuoth mi bi ben nhial. Bä nyin kɔn bä la̱r ɛ jɛn. Nyin kɔn la̱r kɛ kɛ jaat ɛ jɛ ɛ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te ti kɛl kɛ kɔn daap kɛ kɛ riɛm ruac kɛ kɛ thok ɛ tëë kɔn kä ti kɛ rɛydan. Lakin mi kɛ wee jɛy kɛ kɛ jiɛn mi a ŋäc. Kä nyinkiɛn kɛ go̱o̱l. Nyinkiɛn ti la̱r kɛ kɛn kɛn ti la̱r nɛ kɔn kɛ go̱o̱l. Ŋuankiɛn yi kɛ dap ti kɛ gaat ŋuankiɛn. Ŋuankiɛn wä kɛ kɛ kuɛ̈diɛn. Mɔ ki kɛ wä kɛ kuɛ̈diɛn bikɛ cieŋ kɛ ta̱a̱diɛn bä dɔ̱ŋ. A Kuoth. I̱ zaman cop. Ɣöö bia te ji̱n. I̱ zaman cop. Ɣöö bia kuëth päl. I̱ zaman cop. Ɣöö bi ram ɔ rɔɔdɛ thiec jɛ rɔaadɛ. Ɛŋu mä di̱t ɛlɔ̱ŋ mä tëë ji̱ mä leny inɛ ram mä dɔ̱ŋ? Ɛŋu mä di̱t ɛlɔ̱ŋ mä tëë ji̱ mä leny inɛ dit? Ɛŋu mä di̱t mä tëë ji̱ ɛlɔ̱ŋ mä leny inɛ dɛl ila näk i̱ bi cam? Kɛ bi yan bi dee. Thilɛ mä leny inɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ya kä lar ɛ diit ɛ nɛy ti nyin ŋuan. I̱ Gordon Kɔŋ wä ya lar kɛ ruay yɛ nyan. Ya lɛ ni lar ɛ ko̱r bä jɛn puɔ̱nydɛ yɛ lɛ ni nyan bä. Yɛ wee bi ɛ luɔ̱c ni jɛn gua̱n wa puɔ̱nydɛ. Lakin ko̱r raan wi̱cɛ bumɛ. Ko̱r raan ɛ jɛn ɛ tɛkɛ guɔ̱m mä duŋ di̱i̱t. Kä tɛkɛ tɔ ya lar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te dee luɔ̱n ɣöö ba raan joc. Bi raan buɔ̱mdɛ bɛ guic ɛ tɛkɛ buɔ̱m mä di̱i̱t bakɔ yiëë bakɔ mɛ lɛl. Thilɛ mɔ bi ɛ no̱o̱ŋ. Yɛ mi no̱o̱ŋ ɣöö yɛ yiëë ɛ ko̱r. Yɛ mi no̱o̱ŋ ɣöö yɛ Jubɛ käp ɛ ko̱r. Yɛ mi no̱o̱ŋ ɣöö yɛ ni käp kɛ ko̱r. I̱ jɛn in bi ɛ no̱o̱ŋ. Bɛ cop na cop dɛ yɛn ɛmɔ yɛ cop ɔ. Kä thilɛ ram mi lär ɛ lär bä ɣöö yɛ cop. Kä thilɛ ram mi nɛn jɛ bä ɣöö yɛ cop. Ŋut dɛ thiec na bɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ. Kä yɛ kuth yɛ thuɔ̱ɔ̱ already. Lakin nɛy ti ŋuan bɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ. Nɛmɛ bɛ ɛŋu mä bi thuɔ̱ɔ̱ kä yɛ thuɔ̱ɔ̱. Thuɔ̱ɔ̱ ŋa̱diɛn. Mä nyuak a go̱o̱r. A thuɔ̱ɔ̱ ŋa̱diɛn. Kä yɛ thuɔ̱ɔ̱ already. Kɛ bɛl ti ŋa̱ni kiɛn ti na li̱p a bi ciɛk kä ikɛ ciɛk go̱r kä nɔ ba kɛ tol ka̱a̱ni kä ba kɛ cam. Kä ba tha̱a̱ŋkiɛn kui̱n jiöŋ. Pi nɛy ti loc fur kakä kɛ ruɔ̱n i̱ bee mi bi loc fur kakä nyɔ. Mi thil nambar luɔt. Yɛn ɛ 2011 dee la tiɛmnɛ. Mi thil nambar luɔt. Yɛn ɛ 2013 dee la tiɛmnɛ. Mi thil nambar luɔt. Ya 1991 dee la tiɛmkɛ. Mi thil nambar luɔt. Ya 2005 dee la tiɛmkɛ. Tiɛmkɛ kɛ ko̱t ti kɛ kɛ luɔt. Rɛy tikä. Mi ka nambar tɔ̱tɔ̱ kueŋä thi̱n. Thil ma den ɛ liŋ. Kä thilɛ ma den ɛ tim ni kɛ. Kä thilɛ ma den ɛ ŋäc ni kɛ. Ila markɛ ni kɛ. Lakin kɔ yɛ nambar nɔŋ yɛ kɛ lɛy. Kɔ bɛ i̱ jiök kɛ cäŋ ɛnɛ. Yu nyaadu min tɔt daap kɛ cäŋ ɛnɛ. Yu nyaadu min di̱t daap. Ren thiec rɔɔdu rɛy tëkädu walɛ. Rɛy ciɛŋädu mɔ ti thi̱n ɔ. Rɛy gaanku diaal. Mä ruer ciekgu. Ɛn ɔ ti ɣöö bi ciekgu ruer ɔ. Dee ŋa̱c ɛn i̱ bi ruet te jɛ nyal kɛ dho̱o̱c. Kä mä ruet dɛl lu. Dee marɛ ɣöö ya wen ɛ ruet ɛ jɛ mɔ ɛ dɛl. Ɛ nac kɛ tuut. Yikɛ dee tuɔɔk. Kɛ te ya tɔ̱w ɛ Kuoth kɛ nyinkɛ. Kɛ kɛ nyuɔ̱th kɔn. Yɛn ɛ min kɛ lar ɣöö bi li̱w wini kɛ cäŋɛni kɛ thaayni kä wuni bi̱i̱nä. Kɛ kɛ nyuɔ̱th kɔn. Yɛ kɛ tɔ̱w. Yɛn ɛ mi yɛ lɔcdu tɔ̱w. Ti lɔcdu rɛy, yi lɔcdu ti raar. Yɛn ɛ mi yɛ gar tɔ̱w rɛy jɛc. Dee nɛn bä dee gar lakin yɛ dee mel maar. Tɔ̱tɔ̱ kɛ te ya tɔ̱w ɛ Kuoth. Thil ji̱ luaŋ ji̱ raar. Banɛ Kuoth wä dɛp kɛ ɣöö banɛ science wä la̱r ɛ tɛk tɔ̱tɔ̱ kɛ dɛpni. Duk Kuoth go̱o̱rɛ bikɛ ti raar dee kɛ wä ti raar kä dee ni kɛ wä nɛn. Kɔn la thiec rɔɔdu. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ banɛ rɔ̱dan thiec. Thiec ɛmɛ, thiec rɔɔdu jɛ ɛn walɛ. Ɛ ku di̱t ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ kä nyaadu kɛ gatdu. Ku di̱t ni lɔ̱ŋ ji̱n ɛlɔ̱ŋ kä dɛl. Gɔaa ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɔn diaal ta̱nɛ kɛ yiëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gat rɔ daap i̱ walɛ mɔ ɛn in tëë jɛ ɛn yiëë ɛn ti kɛ ji̱. Yäŋ bi ji̱n man kɛ gua̱n ɛn in daap jɛ yiëë. Ɛn jɛn in tëë ŋä kɔn ɛ ji̱. Yɔn ɛ rɔ̱dan bi lɛl ɛ yan ɛ gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Yɔn ɛ rɔ̱dan bi lɛl ɛ ta̱nɛ buɔ̱m mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi leny nɛn ɛ ley. Ti ley kɛ nyin da̱a̱ rɛw. Ti raan kɛ nyin da̱a̱ rɛw. Ti man palɛa kɛ nyin da̱a̱ rɛw. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mɛ a cam a tëë waŋ tɛ nyin. Ti man palɛa kɛ ciö da̱a̱ rɛw, ti raan kɛ ciö da̱a̱ rɛw. Mɔ pa ji̱ daap ɔ ji̱n. Ba i̱ daap mɔ wee tuɔɔk jal tuuc jäli laŋu jäli rɛt dɛ yɛn a yaŋ kɛ ɣöö bi jal kɛ tëërku bi rɔɔdu luɔ̱k kɛ tëërku kɛnɛ cɔku. Nyoth ɣöödi thil kɔn färä kɛɛl kɛ ley. Kɛ mɔ tuɔɔk jal ji̱n gar mi duŋ tiit. Biɛ tuɔɔk ni rɔy yiëë ŋäc mɔ ya gar näk buɔth bɛ wiɛɛ. Kɛ ɣöö jiök naadi ŋän puɔ̱nydä ya ŋän näk buɔth mɔ i̱ gar rɔɔdɛ näk bɛ wiɛɛ. Ɛŋu? Ɛ ɣöö ruacɛ yɛrɛ ɛŋu, yɛrɛ yaŋ. Ruacɛ yɛrɛ dɛl. Kɛ wi̱i̱kɛ mɛ ɣöö ti kɛ riɛk ba la̱r ji̱ kɛn kɛ thokdiɛn. Mɛ ya gar näk buɔth bɛ bɛ la̱r ji̱ kɛ thokɛ. Mɛ i̱ gar rɔɔdɛ näk bɛ bɛ la̱r ji̱ kɛ thokɛ. Kɛ ɣöö banɛ wee pol wal kɛ ruac in a ŋa̱c so bɛ wi̱i̱ mɛ i̱ rɔɔdɛ näk. Banɛ ŋa̱c ɣöö i̱ gar rɔɔdɛ näk. Banɛ go̱r ɛn puɔ̱nydɛ ni mɛ dee bɛy puɔ̱ny garä. Ba nhiac, ba nhiac, wianɛ ba nhiac bi bɛy ɔ, ba ŋa̱c ɔ, mi wee wä wak. Ɛn gat bɛy ɛn puɔ̱nydɛ wanɔ. Mäni bɛ la raan. Mäni bɛ ruac. Banɛ ŋiɛc ruac bä nɛ kɔn ɛ tëër. Duŋ ɛ cieŋ dɔɔr bä kɛl kɛ ɣɔk, kɛ kɛl kɛ ley dɛ wiɛ, kɛ wiɛ wi̱i̱ kɛ ley. So thilɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ bä tekɛ raan. Mi leny ɛn ɛ ley ti kualɛ lɛ näk ti kualɛ lɛ cam. Thil kɔn mi leny ɛn ɛ kɛ. Ɛ ɣöö te yɛ ca tɛn ɔ. Kä biɛ ŋa̱c bä nɛn tɔ̱w yɛ tɔ̱w nɛ lia̱a̱ ɣöö bi ŋum mi nä. Ɛn jɛn tɔ̱w yɛ tɔ̱w nɛ nyinkɛ ti buɔ̱m buɔ̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kanɛ nɛ ŋa̱c kä kanɛ nɛ lɛp. Banɛ ŋa̱c ɣöö ɛn imɛ tuɔɔk tɛkɛ luɔr. Kä la gɔaa ɣöö biɛ ti̱mɛ ɣöö ɛ ram ɛ no̱o̱ŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ luaŋ kɛ ji̱. Mä yɛ go̱rä bi li̱w yäŋ nhɔakä ji̱ yɛ rɛŋu. Ya̱c dee mi luäŋ ɛ ka̱p ɛ bä jiɔ yo̱o̱ yɛ naŋ. Yɛn ɛ min yäŋ mä yɛ zaman dee cop thil ram mä dee ŋä luäŋ käp mäni nɛy ti ya̱ŋä da̱a̱ fɛ kɛn kɛ riɛm. Thilɛ jɛ. Ya dee mi luäŋ kɔn nhɔak kɔ nyalɛl i̱ nyalɛl bi li̱w. Mä yɛ cop yɛ cop. Bä wä. Thil raan luaŋ. Kɛ ɣöö bi raan pen. Thil ji̱ luaŋ. Ti ni yiëë. Wala yɛ kɔn wä rɛy cieŋ yaŋä ka yɛn cɔ̱ ka ŋa̱c lam tɛk kɛn i̱ te ŋa̱c kɛn cɔ̱ kɛn. Cɔ̱ mä duŋ tiit mä kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Lakin mä i̱ kac. Ba ŋa̱c ɛn i̱ diaal ɔ ji̱n puɔ̱nydu ya i̱ kac ɛn cɔ̱. Kui̱ ɛ pɛl lakin di̱t kacdɛ. Mäni piɛny mä ya i̱ kɔn cam ɛn piɛny. Ɛn piɛny pɛ kui̱ ɛ mäni ma wi̱i̱ wä käp yɛ ji̱ kui̱ ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɔ kui̱ la purɔ. Lakin kacdɛ bɛ i̱ puɔ̱nydu thi̱n. Dee kuɛ pɛ lakin ti kɛ luaŋ ma di̱t mä ya käm jiɛ Kuɔth. Yɛ guɔ̱ɔ̱r moc kɛ buɔ̱m. Inɛ mi yɛ dɛl moc kɛ buɔ̱m. Tut dɛl a yɛth ɛna. Mi naan ɛn ɛ li̱i̱ diaal tɔ̱tɔ̱ mäni mo̱k. Manɛ nääk mäni lony. Yɛ ɣöö kɛn a di̱t ni buɔ̱mdan ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Ɣöö di ya raan ya ka̱m buɔ̱m ɣöö jɛn ɛ bɛ la buɔ̱m bɛ la kuääriɛn. Nyɛn ya ka̱m ni ji̱ buɔ̱m bi la kuääriɛn. Thili ma leny ni kɛ. Kɛ ɣöö yiëëdun yɛn diaal ɛ yiëë ni tëk kɛ yɛ. Kä ma yiëë go̱o̱rä walɛ ɛ bi dɛɛl nä i̱ com nä cäŋ dɛɛn dɛɛl ɔ thilɛ dɛɛl ma li̱w kɛ guäc yɛn ɛmɛ thilɛ ram ma li̱w kɛ guäc. Nɛy diaal ti li̱w i̱ cäŋ kiɛn i̱ kɛ cop. Ɛn i̱ ram ma li̱w thil ram ma li̱w kɛ guäc. Kä thil ram ma kuɛy kɛ Kuoth ɛ li̱w ɛ nɛy. Thilɛ jɛ. Kɔn diaal banɛ goli kä banɛ jiɛn goli kä ɛn raan bɛ tëë duundɛ ma jiɛc kɛ jɛ. Thilɛ ram ma li̱w kɛ guäc. Li̱w raan kɛ ɣöö i̱ ni̱n ku cop. Muɔ̱nɛ tëë wä liŋ. Nɛnɛ jɛ. Ma ya Gadaf. Ɛŋu la wi̱i̱ gat ɔ ma pay käny raar? Kä ba dhil go̱r ɔ bi gat wi̱i̱. Bi na kiit bi man gat ɛ kiit bä. Ɛnyɔ bi gua̱n gat ɛ kiit bi nɛy diaal ti te wi̱i̱ ɛn ɛmɔ ti ya Gadaf rɛydiɛn bikɛ kiit bi lɔc jɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ba wee nɛn ɛ jɛ wi̱i̱ ɛn ɛ yɛ wa ɛn ɛ rɛɛw. Mi wi̱i̱ jɛ ɛŋu? Ɛn gat ɔ wi̱i̱ ɛ kɔ yɛ bi rɛy ri̱i̱ni te nyin ŋuan. Kɛ waŋ kɛ puɔ̱nydɛ kɛ ri̱i̱ diaal ti yɛ ben thi̱n. Waŋ kɛ puɔ̱nydɛ jɔk. Lakin ɛn raan tɛkɛ wian ma bi wi̱i̱ ɛ kɛ jɛ. Ɛn zaman ɛ kɔr nɛy ti di̱t ti kualɛ la wi̱i̱ ɛ kɔ tɛkɛ gat mi a dap rɛydan ti bi ŋut tuɔɔ. Mi yɛ thia̱a̱p ɛ jiɛn bä gat rɛydan mëë bee. Mëë kulɛ ki̱i̱dɛ kɔn kä wi̱i̱ ɛ mä i̱ cäŋ dhieth rɛy ɛ cop bä yɛ wee jɛy ɛ loc ɛ jɔw wian ɛ bɛ thi̱n. Banɛ wi̱i̱ ɛ kɔn kɔ yɛ jiɛn rɛydan banɛ wi̱i̱ ɛ lɛ guäl wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ jɛ gat rɛy tɔɔdɛ dan. Banɛ lɛ guäl banɛ lɛ wi̱i̱ ɛ. Ɛŋu wi̱i̱ kɛ ji̱ mɔ? Ɛ wi̱i̱ ɛ wi̱i̱ kɛ jɛ bɛy ɛ bɛy kɛ puɔ̱nydɛ mëë jɛy ɛ kä gua̱n. Wi̱i̱ ni gɔaa tɛth thi̱n. Mëë bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä yɛ ben kä yɛ bɛ wi̱i̱ ɛ kɛ ɣöö jɛ lo̱k ɛ wi̱i̱ anɛ dan. Nhɔk ɛn ɛ wi̱i̱ anɛ bɛ thi̱n. Mä yɛ lɛ wee lo̱c ɛ jɔw banɛ lɛ wi̱i̱ ɛ. Ɛŋu la wi̱i̱ kɛ ji̱ mɔ? Mi wi̱i̱ kɛ ɣöö yiëë bi nyɔɔn nɛn. Kä bi wi̱i̱ ɛn ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Lakin jɛ la wä kɛ kɛɛl kɛ wä kɛ rɛw kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ bä dhil lo̱c jɔw wi̱i̱ ɛn ba thil. Kuoth yɛ tëk yɛ tɔ̱. Mi kanɛ tëk ni liŋ bi te ŋuan ɛlɔ̱ŋ bikɛ bɛ̈c. Mi yɛ li̱w ɛn walɛ. Mi yɛ li̱w ɛn walɛ. Bia ŋa̱cɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ kɛ ɣöö i̱ la̱tdä yɛ thuɔ̱k. Mëë nɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ ŋä bä bä la̱r yɛ thuɔ̱k yɛ wä. Lakin bi nɛy ti ŋuan bi lɔ jiɛn jiɛ. Kɛ ɛŋu dee nyaalɛ li̱wɔ. Tha̱a̱ŋ na bikɛ wiee kɛ ɣöö tɛkɛ te dee kɔ la̱t kɔnɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ na bikɛ wee la kä nyaalɛ la lät ɛ raan ruaacni. Bi nɛy ti latdä kɛɛl bikɛ wee kä nya. Ɛn i̱ raan wi̱i̱ ɛ tɛkɛ luɔtdɛ mi dɔ̱ŋ bä wi̱i̱ kɛ jɛ i̱ na wi̱i̱ kɛ nyɛn nɔ kɛɛl ɔ nɛy ti ŋuan ikɛ wi̱i̱ kɛ ɔ i̱ ŋu li̱w. Nɛy ti ŋuan wi̱i̱ kɛ. Ɛ nyɔ bi ram mi nhɔŋä bɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö nhɔk ɛ ŋäc ɛ ŋä bi nyɔɔn nɛn tɛkɛ ti ŋuan. Mi i̱ li̱w na wur bä Bi ciek ɛ wi̱i̱ ɛ ko̱di bɛ gaat lɔ rɔm jɛ rɔaadɛ bɛ ga̱a̱y bɛ luäk ɛ la luäk kɛnɛ jɛ cɔwdɛ kɛnɛ ram mi bɛ pek tëkädɛ yɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ tekɛ ŋa nyɔ. Tekɛ gat mɔ bi wi̱i̱ ɛ bä kɛ ɣöö ram mi la yor yio̱w duel gɔ̱rä dɛ piny yɛ dhal nhiamdɛ. So bɛ tim tim ɛ ɣöö kä ŋa mɔ bi yio̱w kä bɛ kɛ yuɔr piny. So na wi̱i̱ kɛ kɛ go̱o̱l i̱ na wi̱i̱ kɛ ɣöö i̱ ran li̱w. Tekɛ reason ni te kɔŋ te li̱w te wi̱i̱ kɛ na. Kä duŋ la ŋa̱ckɛ jɛ bä lia̱a̱ jɛ nɔn bee mɔ ɣä run ɛ banɛ li̱w. Ɣä lun ɛ bi ŋu bɛ li̱w dee nɛ rɔ̱dan wä la rial lɛkä. Nɛ ram mi bi li̱w bä dee i̱ nyuɔ̱th dee ti kɛn tia̱a̱ni te dee nyuɔ̱th na lakin ya tɔ̱w ɛ Kuoth. Kɛ nyuɔ̱th kɔn. Lakin tha̱a̱ŋ na nyuɔ̱th ɛ kɛ lia̱a̱diɛn. Mä i̱ zaman niɛn cu bɛ la̱r kɛ. So banɛ ŋa̱c ɣä thilɛ ram mi li̱w kɛ guäc. Kɛl ɛmɔ go̱r nɛ banɛ ɛ car. Thilɛ ram mi li̱w kɛ guäc. Kɛ ɣöö mi li̱w raan kɛ guäc dee nɛ na wä luäŋ a kap. La jiɛc raan ni rɛy naath bɛ mac ka̱n bɛ rɔɔdɛ bar. Mama luaŋ kɛ gaŋ nɛnɛ wä gaŋ. Bi raan jiɛɛn cieŋ wɛɛk kɛ tɛm wä nɔŋ ni jɛ ba la nɔŋ ŋuiɛ li̱w. Ba na pärä känɔ. Mä tɛkɛ ram mä ŋäc bɛy lieth. Bä caat kɛ ram mä te exam mä. Kä yi gat kɛl rɛy duel gɔrɛ kä kɛ nɛy te yɛ tɔ̱ yɛ li̱w. Yɛ la̱rä cätdä tɔɔdɛ mɛ. Mɛ nyuɔrä kä exam form 4 kɛ nyuɔrä kä Kenya. The last paper yɛ lar kɔ. Dhol kɛl yɛ na jiɔnɛ. Yɛ wee mɔ a thuɔ̱k duel gɔrɛ bä uniform ni kä diaal bä kɛ waŋ. Bä bieni kä diaal bä kɛ waŋ. Inɛ ti ŋuan i̱ jɔwa kä ma käm ni ɛna nyɔ ya ŋa yɛn a jɔ ɛ. Nɛ results kä dhaatu yakɛ go̱o̱r. Yɛ ruac yɛn rɛmä ramä ŋäcɛ jɛ ruun yɛ bi te tekä. Mɔ ina wä exam mɔ. The first paper ɛ nyɔ bi na kulɛ bä wä the second paper ina bin kä break. Mɔ ina bin kä break ɔ yukɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ like mi dee na ŋa̱r. Yu rɔ yɔ wi̱cɛ thar ku kä dee yɔ par. Pat baaŋ mi raan dee nä ɔ ya kuɔ̱k dee ya par. Baaŋ ɛnɔ pat mi tɔɔt imɔ pat mi di̱i̱t. Yɔ kuɔ̱k dee yɔ par. Yɛ tɛɛl. Yɛ la nyɛn wädɛ yɛ la nyɛn liaadɛ. Mëë yakɔ wä exam. Nɛy diaal takɔ thil ram mi luäŋ exam kɛ läni. Kɔ diɛw kɔ dee la nyɛn liaadɛ ni na kä ŋuni dee na pat kukä. Yo garä mɔ yɛ li̱w. Kɔ yɛ ca bɛ li̱w kɛ nyɛn padɔ. Dee raan li̱w kɛ yiɛɛ kɛ math pi̱i̱ni dee wee math ɛ pi̱w dee yiɛɛ dee li̱w. Kɔn tëëkɛ te go̱o̱l te ya ca bi li̱w kɛ kɔn. Dee raan tɛɛth bä yɛ mɔ dagarä mɔ tɔɔdɛ yɛ pɛn yɛ tɛɛth yɛ li̱w. Go̱rnɛ banɛ tëk. Banɛ nyɔɔl liŋ lɛɛr. Kɔn nuääri. Kuoth yɛ tëk yɛ tɔ̱w kä te nyin ŋuan. Ŋa̱cɛ. Buk ɛmɛ. Kɔn diaal ŋa̱cnɛ buk. Buk ɛmɛ. Tëëkɛ layni. Ɛ layni tɔ̱tɔ̱. Tëëkɛ number 1 kɛ number 2 mi wee kukɛ number. Dee ti number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Rɛy tëëkɛ dan tanɛ kä 7 ɔ. Mɛ ya kɔn ɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal tanɛ kä list. Angel ni diaal ti kɛ thäl. Cäŋ rɔ nhial te angel ni diaal ti kɛ thi̱n, te minister ni diaal ti kɛ thi̱n, mäni minister of finance. Ŋuni diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ cäk ɛ ya ca nɔ ɣɔk Kuoth ɔ. Biɛ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö di. Mäni angel of death ɛn ala li̱w na ɔ ina wee baŋna. Tekɛ angel of death mä ben raan. Latdɛ bäth ɛ minister kɛ lia̱a̱ ɔ latdɛ ɔ bɛ bɛ luɔr ni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma fi haja tani. So kuɛl ala busy mä ni̱n di ram mä yɔnɔ. How busy is that person? Email car kɛ ɔ jɛn puɔ̱nydɛ angel of death. Very busy. He is working so hard. Dee jiɔ shukran jɛn puɔ̱nydɛ. Ya Email car is a very hard working person. Kua reward, wen kua na reward thin. Kɛ ɔ bɛ bɛ luɔr nana. Email car ɔ tekɛ angel of death. Kɛ ɔ mä tekɛ angel tekä mä no̱ŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Then that mean tɛkɛ angel mi nyɔɔn a jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ram mi no̱o̱ŋ na kɛnɛ ram mi naŋ na kɛ go̱o̱l. So mä angel of life yɛ i̱ no̱o̱ŋ piny, then Bible lurɛ angel of death bɛ i̱ luɔ̱c jɔ̱ɔ̱k. Behind nɛn tɛkɛ nɛy te la ruackɛ walay nɛy te i̱ li̱w. Especially nɛy ti ti kä ICU. Mi yamil ti yɛn ram mi ti kä ICU kä jɛn puɔ̱nydɛ ram mi wee. Ay la tuɔk kɛ ruac ɛ kɛn. Ɛ nyuɔth ɣöö te di. I remember one of my cousin wee cɔwdɛ. Ni jɛn la bɛ kä jɛ mi yakɔ jiɛɛn yakɔ ɛ ba̱ny kä ICU. Bɛ na jiɔ a run a ruaŋ ŋɔ wiaa ben bɛ na jiɔ tɛk kɛl kɛ cɔwdɛ kan. Muɔ̱ŋ kɛ mäni mëë ɣɔw ba. Ɛn ni raan tɛkɛ angel ɛmɛ ja̱kɛ nɛ jɛ mɛ bi ɛ bee. Ɛŋu latdɛ nɛ ti̱ti̱? Ɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ ram mi li̱w kɛ guäc. Thilɛ jɛ. Thilɛ ram mi li̱w kɛ guäc. Yɛn ɛ min thil ji̱ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö dee raan pen ɛ yɛ bi li̱w. I̱ raan dee luäŋ ɛ pen. Mä yɛ thia̱a̱ bɛ li̱w bɛ li̱w. You cannot prevent. Kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö number tekɛ kɛ luɔt rɛy tëkädan. Ba i̱ moc kɛ passport tekɛ numbers. Mäni runku tekɛ numbers. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mɛ ti thi̱n mäni telephone ɛ kulɛ ruac ɛn a mal ɛ mal mi gɔaa ɛ number. Tekɛ nɛy ti ba tuɔ̱ number 7. Kɛn diaal tekɛ kɛ 7. Tekɛ kɛ 0 kɛn diaal kullu. Tekɛ mi jɔc kɛ kɛ ɛ 0 kä kɛn diaal bä tekɛ kɛ plus. Ɛn plus ɛmɛ ɛŋu? Ɛŋu tekɛ kɛ plus ɔ? Kä ɛŋu tekɛ kɛ 0 mɔ? Kɛ rɛw ti̱ti̱ yi kɛ dee mil kään thi̱n. Amas bɛ tekɛ plus mi kɛ i̱ tuk kɛ plus bɛ tuk kɛ 0. Ɛŋu yɛ i̱ tuk kɛ 7 ɔ? Ɛŋu yɛ i̱ tuk kɛ 9 ɔ? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yäŋ bi science wee tɛkɛ ti lärɛ. Ɛn science puɔ̱nydɛ ɛ ram mi moc jɛ wisdom ɛ Kuoth. Ram mi kɛ tɛk liŋ. Ɛ nyɔ bɛ ŋuɔ̱t cieŋɛ rɛy muɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ki ram mi tɛk liŋ. Mi ŋɔaani tuɔ bɛ ŋa̱c ɣɔ̱ŋ kɛn ti la tuɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣɔ̱ŋ ɛn cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ nyam ɛ tɔɔdɛ kuɔny kɛ mɔ i̱ ɛ nyal baaŋ. Ɛ angel mi a jääk ji̱n wä Sudan a Kuoth. Angel i̱ kuɛl ɛ muc ni ɛ double. 21 years. Cɔali a dap kɛ cäŋ 21. Yɛ rɔɔdɛ nyɔk lia̱a̱ kɛ cäŋ 21. Kä kɔn cäŋ 21 mɛ muhim rɛy tëkädan kɛɛliw kɔn Junubin. Cäŋ bä däk ɛ nyɔ bä. Ɛ very important. Number 8. Yɛ 7 kɛnɛ 8 nyɔ nyuɔth. 7 kɛnɛ 8, very important. Kɛ 11. Ti̱ti̱ i̱ kɛ nyuɔth thi̱n. So bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tiɛ muth pɛ. Lakin thilɛ mä liɛp nɛ nyɔ yɛ cop. Thilɛ cop mä dɔ̱ŋ mä jɔakdɛ go̱r. Is already here. Nɛy kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ jɛ ŋuankiɛn kɛ yɔ̱ŋ ti kɔn ba wee a ram ɔ yɛ cɛlɛ lun. Ɛn kɛ nɛy ti nian kɛ jɛ kɛn ti di. Kui̱ nɛy ti nian kɛ jɛ. Nɛy ti tɔ dɔaar ti kɔn cɔal nɛy tɔ dɔaar ɛ kɔn. Ɛn kɛ nɛy ti nian kɛ min tuɔɔn ti di. Kɛ Kuoth tɔ̱ ɛ nyin kɛ. Yɛ kɛ käm ramä. Tɛkɛ te kämɛ na kɛ te yɛ käm na. Tɛkɛ te kämɛ ramä lɔc jɛ tekɛ. Kɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ramä banɛ wee mɔ dɔaar lɔc jɛ tekɛ kɛ te cieŋ ro̱o̱ nhial. Bia but a mal, bia niɛn a mal, bia thiaŋ a mal. Lakin bia ɛ naŋ raar ɛ wor number tekɛ kɛ luɔr. Jɛn i̱ kulɛ thuɔk kɛ session. A tuɔk ni kä session 65 kä court. A wä mäni session 72. Wiaa nɔmɔ kɛɛliw. Bia nɛn tɛkɛ warɛgani dee diaal ti kamɛ raar. Warɛgani tɔ̱tɔ̱ bia kɛ guiyir kɛ nyin ŋa̱rä lakin tekɛ kɛ luɔr rɛy tëkädan. Kä Jinub Sudan rɛy tëkädan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n.